Na marulaon ma i sian Batu Aji Indah. Jadi nang pe songon i ro do sian pengurus Kota Batam. Jadi naeng do pasahaton ulos hami, ulos holong tu hamu boru nami nang hela nami. Jadi selamat menjadi keluarga Kristen yang baru buat hela dohot boru kami. Bereng hamu tuson, da. Bereng ma on godang ni Panjaitan se-Kota Batam. Inilah bapakmu boru, ya, banyak bapakmu di Kota Batam. Ya, jadi kami datang ke sini ikut berbahagia dan ikut mendoakan kalian agar kalian menjadi keluarga yang takut akan Tuhan dan selalu mengandalkan Tuhan di dalam kehidupan rumah tangga kalian. Amin. Ya. Kalau kami boleh jujur, bapakmu, marga Panjaitan Kota Batam, inilah perdana pernikahan yang unik buat kami. Tapi apapun itu, inilah yang sudah dipersatukan oleh Tuhan. Jadi harus kalian buktikan keunikan ini menjadi suatu hal yang bisa menjadi kebanggaan buat kalian, buat keluarga, terlebih buat Tuhan. Ya. Jadi selamat menjadi keluarga Kristen yang baru, banggalah kalian menjadi keluarga Batak. Amin. Jadilah kalian rumah tangga muda yang juga selalu melestarikan budaya Batak di mana pun kalian berada. Ima tutu. Dan jangan lupa, mau di mana pun kalian tinggal nanti, masuk kalian ke kumpulan dongan tubumu ya hela. Ya, masuk kau ke punguan bapakmu, hula-hulamu, ya boru. Ya. Jadi inilah kami, doa kami bersamamu. Dan dari Kota Batam ada ulos dari punguan Raja Panjaitan Kota Batam. Disimpan ini ya, Amang ya. Ya boru, disimpan. Jadi kenangan buat kalian. Jadi tu hamu pe ate, amang boru nami. Na uli tulang. Uda. Ya. Sai mamboan pasu-pasu ma on. Lam ganjang ma umurmuna, bertambah-tambah sukacita di hamu da. Songon hata ni situatua dohononku. Jongjong ma di Purbatua, manatap tu panamparan. Ganjang ma umurmuna dilehon Tuhan. Jala dohot dihaliangi pomparan. Ima tutu. Tu pengantin. Songon hata situatua ma dohononku. Napuran ni Parsaburan, tu gambir ni Sitapongan. Tangkas ma hamu sai sauduran, jala tongtong marsihaholongan. Ima tutu. Asa ampang siopat suhi, solup siopat bale. Tubu ma di hamu anak sipartahi, dohot boru siolo gabe. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat di rondang ni bulan. Naeng hupasahat hami ma ulos tu hela dohot boru nami. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala sai diiring-iringi Tuhan. Ima.